Aro maini a·sel namja, anga iakoba aganna sikenga. Maina da·alo education-ko an·ching maidake namatgen? Maidakgipa system dongna nanga? Iako an·ching plan ka·gija, policy tarigija, system-rangko plan ka·gija kam ka·ode sera bera ong·telaigen. Na·simang sakantin uia, je kamko ka·oba, an·ching plan ka·eming, chanchiming kam ka·jaode maming saloba chu·sokja. Education department-o dakgipa obosta ong·jok. An·chingni state bilsi 50 ong·na pilenga. Indiba dita bilsi Meghalaya sorkari education-na policy-kon tarija. Maidake education-ko an·ching dingtangatgen? Maidake education-ko develop ka·gen? Maidake an·ching teacher-rangko nirokgen? Maidake an·chingni chatrorangna namgipa cholko an·ching on·na man·gen? Maming plan gri re·anggipa bilsirango sorkarirang kam ka·aha. Uni a·selsa da·alo education dakgipa obostao ga·akenga. Indiba ripengrang, an·chingni sorkari, ia NPP sorkari, jadokni gisepon, dingtang dingtang chinga intellectual-rangko, education sector-ni manderangko, professor-rangko, lecturer-rangko, gitcham director-rangko, ia pilak manderangko okameming, hai an·ching chanchiming, Meghalayani education-ko maidake an·ching namdapatgen, namgipa policy-ko an·ching tarina. Jadokni gisepo, chingni ia sorkari, NPP-ni sorkari, education policy-ko chinga matchotjok. Aro maidake education-ko namdapatna nangenga, maidakgipa kamrangko ka·na nangenga, iarangkoba chinga name plan ka·eming chinga kamrangko a·bachengaha. Rangsande ripengrang ia pilakkon dingtangatna man·jawa. Somoi nanga. Indiba education-ko dingtangatna, education sector-ko develop ka·na, anga namen kusi ong·a. Chingni ia sorkari, 2018-19 bilsini gisepo, an·chingni education sector-na department-san ong·ja, education aganon, education-ni line bang·a. Uni gimin education line-ko aro sector-ko tangdoatna ia government 2500 crore-ko ia 2018-19 bilsio chinga education mangmangna koros ka·a. 2500 crore. Re·anggipa bilsina double. Uni gimin education namen chingna gamchata. Ia re·baenggipa bilsio, 2019-20 bilsio, chingni sorkari chanchingjok. Education baksa, chinga an·chingni manderangna health services-ko on·na nanggen. An·chingo CHC donga, PHC donga, sub center donga, indiba equipment chu·ongja. Kam ka·giparang chu·ongjaenga, samrangko man·jaenga. Uni a·sel an·chingni public-rang namen gitchenga. Je dakgipa service-ko, basic health service-ko man·na nangachim, an·chingni public-rang man·jaenga. Bang·gija salni, sal somoini gisepon, an·chingni budget session ong·gen. Chinga budget-o mai mairangko dakna nangengachim, chinga meeting ka·eming discuss ka·enga, mijalba salgimik budget-ni gimin anga meeting ka·aha. Anga detail-ko da·o aganna man·jawa, maina niam donga. Iarangko anga budget-ni salo Meghalaya state-ni manderangna parakgen. Indiba ia re·baenggipa bilsio health sector-na chinga dingtangmancha chanchiming additional funds-rangko aro budget allocation-ko on·eming maidake health services-ko public-na an·ching nambate on·na man·gen, iarangko chanchie chinga kam ka·na sienga ia bilsio. Uni gimin bang·a health sector-ni an·chingni kamrangko ia re·baenggipa bilsini gisepo na·simang nikna man·gen. Indiba detail-ko anga da·o aganna man·jawa, maina iarangko budget-ni salosa chinga public-na parakgen. Indiba iasan ong·ja ripengrang.